So hello guys, welcome back to Best Soul Traveling. Aphrang kedamtang chiklo hini jonthom henlo ne video upload le pen athe lake ne kam aphrang la sai klembom ahut, ne phone abang keklo klo dak pen heno pin khayang lo, asap ta use no dak lo, amat lasi akimi ke nami han sitame neli along poisa avedet, laso ajoine si upload longledetlo, lasi asap pader pen pen non video le cheng-ik thulo nang. Guys, pini avideo abang lapu henlo, kosonsi gimbal avepin pen lapen micromite avepin pen kosonsi vlogs bonai ma pulote nanglitum eson akeme nanglitum aphan eson trick nangvanpilo, lake nanglitum la so front camera abang use detsi la back pensi pusi use nangpo, lason lo pulote nanglitum la camera quality abang asapso mechetpo, la wide angle pusitame nanglitum longpo, lason anung pen lo pulote, lasi nanglitum la vlog semar pulote lapu anung pensi phone pen pulote la anung si semar nangpo. Lapen eson korte atum, nanglitum la video bonaibom ahut jongsi pine sound effect do, la pine vo kangreng tong ho, pine klem pe khrai kekrui asi jongsi dolo pulote nanglitum eson atrick dolang, nanglitum la nangli phone pen ladak abang sound record ponbom nangpo, anke lapusi la non son la ne ta la phone si use lo, lasi lasonsi ase pangsi ponbom nangpo, lasi la henlo la eson abangke, lasi non abang aview le lang pon thulo nang, damnang de ho. Non jo adim abang la lang-ik long, nanglitum aphan nangpaklang-ik longpo, jo adim abang lapu henlo, jo keme thu ke pu-an si chethan si jok plon me tanan, nanglitum ta chinipo laso adim jo labang pakrek pakrek YouTuber atum sitame vang-olo ladak nangkelang aphan jo, lasi adim abang le lapu anung pen le lang. Nanglitum la nangli phone pen jongsi kosonsi cinematic shot paklang ma pulote nanglitum aphan non neli nangthan ponpo koson ma. Amren abang lo pulote ladak Tika view point along lang kang-ik vek tha, adim lang mesen, lasi nanglitum aphan sitame paklang ponpo. Oh. Non abang adim an le damlo nang de ho, ladak henlo jo view point lo, lang mepet an lang, lasi nanglitum ta Hamren jongsi vanglo pulote ladak ke lang kang vek tha, lasi non adim le langlo nang de. Non abang ladak ako British ahut, British atum kedo ahem an nangle chilo, lasi non arlo le damlo nang de ho. Mo. So guys, non abang dambomlo jo la non. Arlo abang le lamlo nang de ho. Ahem angsong pen aview mepet an. Lasi nanglitum aphan ahem angsong pensi view paklang pon, aro pini weather abang mepet, arni sitame la ason me-o mati di, weather abang mepet non son lahai liri lirjam do ekdom mesenlo, si ning hayu sita mepilo, lasi non arlo le damthulo nang de ho. Ke so ong jo ing-i thu ke pu matlo, lasi non abang arlo lo kilo dam nangpo de ho, arlo le dam. Oho. Lasi non abang arlo lo anke la non abang arlo lo jo, hem abang mepet an, arum haihui sitame yasta, alanglitum la, ilitum India hemprek longlo pu pen alanglitum aphan dak pado longledetsi alanglitum dam cheu kangbuplo, ahem abang mesen jo. Lasi nanglitum ta langnon. Jo arum pusitame, room pusitame thepitpit nangli. Kedo amat ning ingsam piji me neli hem son bui hadi. Jo ladak lo si jo ekdom mepitpit, room sitame thepitpit, just ta alanglitum, ilitum la kosonsi pupo, hemprek longdet ma alanglitum dak cheu kang nangkoklo. Lasi dak ke tokta abang le langdetlo jo de ho. Lasi guys, jo ke tokta tap hadi, la ilitum an akeme adim sitame palanglo dak asonlo, an akeme si. Non abang angsong pen le aview le langlo na. Pai second floor lo. Second floor abang alang je lasi jo. Ladak mas tame nanglitum aphan ba view klang-o-edetlo, lason front pen pinak mati di. Lasi view abang klang-o-edetlo. Lasi non abang angsong le damlo nang de ho. Angsong dambompo. Anke lasi. Jo guys, angsong top floor an nangle chilo, lasi jo. Adim lang-un jo nanglitum. Lang mepik an, lasi non abang aro along pakrek sitame paklang ponpo. Lasi mo next lapu anung pen abang nanglitum aphan nangpaklang pon mepo. Angsong sa koson ma, la top angsong si lo ladak henlo. Lasi koson ma nanglitum aphan nangpaklang pon mepo. Lasi non abang adim lo la, adim abang le langlo nang, lasi aview ke mesi. Lasi non abang pakrek adim le damlo nang, arleng nangkarlu lak betan lo. La dongkam se, dongkam kengkeng si nangdun mati di alam abang lak bolo lasi. abang belek location along lo, pakrek location along non ladak non kedo adim ke Thong Nong-e mate Thong Nong-e ako ahut alangli hithi borwa pen kevang kesangkang anghoi alongsi non abang itum dolo, lasi non abang ke anghoi along le langdam lonang de ho. Si non abang anghoi adung an le damlo nang, vang-ik non nang, nang lang non. So guys, alangli ladak helo, alangli nane hithi borwa pen kevang kelak kesangkang anghoi lo, jo dang-ik tha nanglitum sitame thepit yat le jo, thepit a ha along lo lang, la lang kelak kesangkang kang anghoi lo jo. Ilitum asonson ke bang thom bang phli le ingni tame an adim ke me. Lasi nanglitum jongsi Hemtap Resort nangkejui kevanglo pulote nanglitum nahok ta ke nangnelo, Hemtap Resort pen lapu kengsen vangnon. Nanglitum laso location theklong-ikpo, lake Hemtap Resort adung lo. Hemtap Resort pen lapu kengsen vanglo pulote nanglitum laso adim nangtheklongpo, lasi nanglitum jongsi lang ingtungduklo pulote lapu nanghumri-iknon, lapu henlo adim lo. Jongsi nanglitum ladak vanglo pulote nanglitum langmesen langmesen rubber bagan sitame theklong la, lang-iknon jon, rubber bagan sita mepit nanglitum vang. Pine video le nangsotji, pine album le bonaiji sitame ala, adim mepit, location haihui inglong pusitame mepit, lasi nanglitum jongsi nangvang ingtungduklo pulote mo het ta pule thotlo, pu-etlo non puthule thotpo. Hemtap Resort pen lapu kengpet vanglo pulote nanglitum laso location along nanglongpo, lahelo adim lo. Lasi pini a-video jongsi langmesenlo pulote nanglitum like, comment, subscribe lapen nangli jirpo jirpi atum aphan ke share abang ete neri non. Jongsi non channel jongsi ka-subscribe tang dolo pulote share abang ke te neri non. Jongsi subscribe kelang pulote subscribe-ikvek non, lasi pini a-video abang ingtonkokpo. Lasi mo next video along le chetong-ikbomlo nang de ho. Kardom lo, kadokave arat atum aphan sitame dome thakme. And then guys, non abang hapu Hemtap Resort pen nangkechirui ahut ladak kelang a-view abang langmesen, amatsi ladak abang sangthong si non abang la a-view abang si nangpaklang pu-etlo, a-view abang jong ma nangpaklang ingtungduk, lasi a-view abang le lang-ik tha de ho.